Fáilte romhaibh isteach ag an ócáid seo, léacht, cuid de shraith imeachtaí Fhéile na bhFlaitheartach 2021. You're very welcome to this event lecture in the series of events making up our Féile of 2021, Féile na bhFlaitheartach, the O'Flaherty Festival. Agus muid ag caitheamh súil siar ar imeachtaí 100 bliain ó shin, idir Cogadh na Saoirse agus ord nua ag tíocht ar an saol, más ord nua a bhí ann. Tá muid ag ceangal na gceisteanna seo le Liam agus Tomás Ó Flaithearta. D'fhág dúchas, Fíníní is dóigh ó thaobh athar agus Cogadh na Talún, d'fhág sé sin na Flaitheartaigh ar thaobh na reibiliúnach i gcónaí agus bhí an-mheas acu ar ndóigh ar throdairí 1916. Agus ina gcuid scríbhinní ansin feiceann muid go leor léargas agus léirmheas ar na tarlúintí a tharla idir 1919 agus 23, sna húrscéalta ag Liam Ó Flaithearta, Insurrection agus The Martyr, in altanna iriseoireachta le Tomás Ó Flaithearta agus go deimhin giotaí a scríobh sé san úrscéal neamhchríochnaithe Páraic agus é ag cur síos ar an saol nua a bhí ann théis an Chonradh agus bunú an tSaorstáit. When we're looking at the events of 100 years ago, the War for Independence, which is our theme this year in the Féile, and the coming of this new order, if it was a new order indeed, which is today's question, the O'Flahertys, of course, had much to say and wrote about these tumultuous years. Their background, their father being a Fenian, and of course the family background in the Land League, left the O'Flahertys on the side of the rebels, naturally, one would be tempted to say. And we get many descriptions and analyses and views on these years in the writings of both brothers, Liam through his novels Insurrection and The Martyr, and Tomás also in his journalism in America and in some thoughts and statements he makes in the unfinished novel, which he wrote later, Páraic. Ní fearr duine leis na ceisteanna a chur maidir leis an téama seo agus an bheirt Fhlaitheartach a phlé sa gcomhthéacs seo ná Aindrias Ó Cathasaigh. Tá go leor leabhra scríofa agus foilsithe aige cheana féin ar an tréimhse seo faoi Shéamus Ó Conghaile, iriseoireacht na Gaeilge, Réabhlóid na Rúise, Marx agus an Marxachas. Chomh maith leis sin, údar eile a chuir sé síos air ar ndóigh ná Máirtín Ó Cadhain, scríobh sé beathaisnéis ar Chadhna agus tá go leor oibre déanta aige le blianta mar scríbhneoir scripte le haghaidh cláracha faisnéise staire. Agus beidh sé ag cur na ceiste inniu, an cheist a bhí ag Liam agus Tomás Ó Flaithearta freisin ar ndóigh, an réabhlóid agus an fhrith-réabhlóid agus an t-ord nua a tháinig ina áit. Aindrias Ó Cathasaigh is particularly well placed to discuss the O'Flahertys and the context of the war for independence, the Civil War, the coming of the new order, if indeed it was a new order, something both brothers I think were somewhat dubious about. Aindrias Ó Cathasaigh has published many books on the period and on the subject. A book on James Connolly's thoughts, several analyses of Irish language journalism, a history of the Russian Revolution, works on Marx and Marxism, and a biography of Máirtín Ó Cadhain, who was also a very prominent figure in this period as well. He has also worked as a scriptwriter for historical documentaries. So he will discuss the topic of this lecture, which is revolution or counter-revolution, réabhlóid nó frith-réabhlóid. Seo chugaibh mar sin Aindrias Ó Cathasaigh. Cén chaoi a bhfuil sibh? Ba mhaith liom buíochas a ghabháil ar an gcéad dul síos le lucht na féile as cuireadh a thabhairt dhom labhairt. Ní bheidh baint dhíreach ag mo chuid cainte le Liam ná Tomás Ó Flaithearta, ach san am céanna beidh baint mhór aici leo i ndáiríre mar táimid ag caint ar an gcaoi ar leagadh síos an cineál Éireann a ndeachaigh siad i ngleic léi. Tá a lán comóradh ar siúl le blianta beaga ar rudaí a tharla 100 bliain ó shin, ach ar a lán bealaí tá 1921 níos tábhachtaí ná na blianta eile. Dá thábhachtaí Éirí Amach na Cásca 1916 nó bunú Dháil Éireann i 1919, ní hiad a leag amach cén cruth a bheadh ar an tír feasta. An múnla polaitiúil atá ar Éirinn ó shin i leith, téann fréamhacha an mhúnla sin siar go dtí 1921. Sin an bhliain ar socraíodh. An choimhlint a bhí ar siúl sa tír. Caithfidh muid a thuiscint i dtús báire céard a bhí i gceist leis an réabhlóid a bhí ar siúl in Éirinn sna blianta sin. Ar leibhéal amháin, ar ndóigh, cath a bhí ann faoi rialú polaitiúil na tíre. An mbeadh an tír faoi cheannas Impireacht na Breataine nó an mbeadh sí faoi cheannas rialtas a thoghfadh muintir na hÉireann féin? Sin cuid an-bhunúsach, cuid mór millteach den scéal, ach téann sé níos doimhne ná sin, mar nuair a tugadh dúshlán na Breataine, bhí an oiread sin i gceist leis an dúshlán sin nach bhféadfadh an réabhlóid gan leathnú amach agus neart eile a thabhairt san áireamh. Faoin am seo atá i gceist againn, is beag gné de shaol na hÉireann nach raibh fite fuaite le rialtas impiriúil na Breataine. Sé an rialtas sin, ar ndóigh, a leag síos na dlíthe a bhí i réim, fórsaí armtha de chuid an rialtais sin a chuir na dlíthe sin i bhfeidhm, agus anuas air sin bhí méadú ag tíocht de réir a chéile ar an bpáirt a ghlac an rialtas sin i ngeilleagar na hÉireann, go mór mór ón gCogadh Mór i leith. Mar sin, nuair a bhí daoine ag iarraidh an bonn sin a bhaint, bhí a lán, lán rudaí eile a thitfeadh anuas leis. Nuair a bhí daoine ag iarraidh fáil réidh le ceannas na Breataine ar Éirinn, bhí amhras á chaitheamh acu ar neart rudaí eile a bhí ag brath ar an gceannas sin. Ní mar sin a chuir ceannairí na réabhlóide i láthair é. Den chuid is mó, bhí Sinn Féin agus Dáil Éireann ag rá nach raibh uathu ach stát Éireannach a chur ar bun in áit stát na Breataine, nach raibh sé mar chuspóir acu aon athrú mór thairis sin a chur ar chúrsaí na tíre. Ar ndóigh, thuig siad go raibh fadhbannaí móra sóisialta in Éirinn agus dúirt siad go minic gur theastaigh uathu dul i ngleic leo, ach dúirt siad freisin go gcaithfí é sin a dhéanamh níos faide anonn. Chaithfí an bua a fháil ar Shasana sula bhféadfaí tabhairt faoi na fadhbannaí seo. Ach ní hionann an méid a bhí dhá rá ag na ceannairí thuas ansin agus an méid a bhí ag tarlú ar an talamh. Nuair a d'éirigh daoine amach, d'éirigh siad amach i gceart, níor chuir siad teorainn shaorga rompu féin. Ní raibh meas acu a thuilleadh ar pholaiteoir na Breataine ná ar an bpóilín, ach san am céanna ní raibh meas acu go minic ar an bpolaiteoir Éireannach, ar an ar an siopadóir, ar an bhfostóir, ar an sagart b'fhéidir fiú. Agus bhí an oiread sin rudaí i gceist, bhí na daoine sin ar fad agus bhí a gceannas siúd idir dhá cheann na meá freisin. Sílim go bhfuil sampla maith dhó seo le fáil i litreachaí a scríobh an tAthair Tomás Ó Ceallaigh ag Michael Collins in 1920. Bhí Ó Ceallaigh freagrach as an iasacht náisiúnta, ag bailiú airgid don Dáil, agus cuireann sé síos ar rudaí uafásacha a bhí ag titim amach i nGaeltacht Chonamara, rudaí uafásacha dar leis. Deir sé nach bhfuair sé pingin rua den iasacht ón bpobal sa taobh sin tíre, ach Tá súil aige beagán a fháil ó na siopadóirí má chuireann Dáil Éireann smacht ar na hÓglaigh. Deir sé go bhfuil boycott dhá chur ar shiopadóir atá gaolta le Teachta Dála Shinn Féin agus go bhfuil baint aige seo le cúrsaí talún agus feamainn agus mar sin de. Tá brú dhá chur ar dhaoine, a deir sé, a dhul isteach sa gcomharchumann. Deir sé go raibh duine a cheannaigh suíochán i séipéal ach nuair a chuaigh sé isteach sa séipéal go raibh duine eile ina suí ann. Luann sé leitir a fuair sé ó dhuine a deir, Anois tá na mná ag éirí amach ag cúnamh dhób agus maidir le béicíl agus bladhaireadh chloisfeá míle ó bhaile iad. Agus na daoine atá i mbun na drochoibre seo, deir sé nach raibh 's acu go dtí le goirid céard ba chiall le Sinn Féin fiú, and felt a great feeling of illumination when they discovered that it only meant muid féin. Anois, beireann sé seo pictiúr iontach i m'intinn. Na foclaí Sinn Féin, ar ndóigh, ní hé sin an sórt Gaeilge a bheadh á labhairt thiar. Agus nuair a chuala na daoine seo go raibh Sinn Féin in uachtar anois, go raibh muid féin in uachtar, ghlac siad leis lándáiríre. Má tá muid féin in uachtar anois, ar siadsan leo féin, tuige a gcuirfeadh muid suas níos mó leis na siopadóirí a rinne slad orainn, nó leis na daoine a cheil talamh orainn agus feamainn, nó na daoine a cheannaíonn suíochán dhá gcuid féin. sa séipéal. Ní rialtas na Breataine amháin agus fórsaí na Breataine amháin bhí mar náimhde acu ach daoine i bhfad níos gaire dho bhaile freisin. Sílim go bhfuil an tagairt sin do na mná ag éirí amach iontach spéisiúil freisin. Sin rud mór eile a bhí sa meá sa réabhlóid seo, an t-ionad a bhí ag na mná sa saol. Bhí siad ag glacadh páirt níos suntasaí agus ag cur dhóibh cuid de na laincisí a bhí orthu, ní amháin ar leibhéal na polaitíochta ach i bpobail áitiúla freisin. Sin ceann de na gnéithe spéisiúla den réabhlóid agus slat tomhais ar an gclaochlú a bhí i gceist. Ach is léir ar na litreacha sin an sórt cath a bhí ar siúl. Ar thaobh amháin bhí daoine ag baint fad as an réabhlóid, ag iarraidh saoirse mhór, saoirse leathan. Ar an taobh eile bhí ceannairí ag iarraidh srian a chur leis an rud, ag iarraidh saoirse chúng. Tá muid ag iarraidh stát neamhspleách amháin, sin an méid. Chuile shórt eile ba cheart é a fhágáil i leataobh nó a fhágáil mar a bhí. Faoi thús 1921 bhí amhras ag tíocht ar chuid de na ceannairí coimeádacha seo faoin troid ar fad. Bhí Roger Sweetman ina Theachta Dála i Loch Garman agus baint aige le Sinn Féin le fada. Ach bhí airgead mór ag a mhuintir, bhí grúdlann acu. Bhí sé féin ina abhcóide ina dhiaidh seo chuaigh sé le feilméaracht, le déiríocht. Scríobh seisean leitir ag na nuachtáin ag rá go mba cheart deireadh a chur le Cogadh na Saoirse anois agus síocháin a lorg. D'éirigh sé as an Dáil i mí Eanáir 1921 mar ní bhfuair sé tacaíocht chun seasamh sin. Ach sampla a bhí ann de dhuine a bhí ard go maith sa ngluaiseacht ach a chreid go raibh cúrsaí ag dul thar fóir. go raibh sé in am éirí as an troid seo anois. Ní raibh mórán eile sa ngluaiseacht ar aon intinn leis go fóill ach bhí an dearcadh sin ann. Bhí dearcadh eile ann a dúirt go mba cheart úsáid a bhaint as an lámh láidir chun srian a chur leis an réabhlóid. In iarthar na tíre bhí daoine ag iarraidh talúna. Bhí daoine gan mórán talúna, daoine gan talamh ar bith agus chonaic siad go raibh daoine eile ann agus neart talún acu, an iomarca. Thosaigh daoine ag gabháil talúna dhóibh féin in iarthar na tíre. Ghlac ceannairí na Dála uafás leis seo, ag rá go mba mhór an chontúirt é don chúis. Agus ní hé an chaoi a raibh daoine gan slí beatha a bhí ag cur as dhóibh, ach an slí a raibh daoine ag gníomhú as a stuaim féin le slí beatha a fháil. Dar leob go mba cheart do na daoine fanacht go mbainfí saoirse na hÉireann amach agus seans go ndéanfaí rud ar mhaithe leob ina dhiaidh sin. Mar a dúirt leabhrán bolscaireacht de chuid na Dála, Terrified landowners flocked up to Dublin to beseech protection from the Dáil. Úinéirí talún nach raibh báidh ar bith acu le cúis na Poblacht. Agus céard a rinne an Dáil ach óglaigh agus póilíní poblachtacha a chur isteach leis na daoine seo a chur as an talamh agus an talamh a thabhairt ar ais do na seanúinéirí arís. Dúirt siad, mar sin, le daoine bochta ar thaobh amháin, caithfidh sibh fanacht le bhur seal, go mbeidh saoirse na hÉireann ann. Ach bhí port eile ar fad acu nuair a tháinig daoine saibhir chucu. Ní gá dhaoibhse fanacht, tabharfaidh fórsaí na Poblachta cosaint dhaoibhse láithreach. Ní haon ionadh, mar sin, má cheap daoine bochta sna ceantrachaí seo nach raibh an Dáil ar a dtaobh. agus iad ag iarraidh deireadh a chur leis an éagóir seo. Go hiondúil bíonn daoine ag díriú ar chúrsaí polaitiúla na tréimhse seo ach caithfear cuimhniú go raibh cúrsaí eacnamaíochta an-dona freisin. Bhí cúlú mór idirnáisiúnta ann agus bhí dífhostaíocht an-mhór in Éirinn feadh na bliana seo, feadh na bliana 1921. De réir na bhfigiúirí oifigiúla bhí duine as gach cúigear gan obair, agus bhí sin amhlaidh go dtí an fómhar. Tháinig laghdú beag ansin ar feadh cúpla mí ach i ndeireadh na bliana chuaigh sí in airde arís. Chuir Gluaiseacht an Lucht Oibre polasaí chun tosaigh, ag moladh don Dáil stiúir a ghlacadh ar gheilleagar na tíre. Ach ní raibh guth ar bith ag an Lucht Oibre sa Dáil, mar gheall gur shocraigh siad gan iarrthóirí a chur suas i dtoghchán 1918 ná sa toghchán a bhí in 1921 ach oiread. Mar gheall air seo bhí siad ag brath ar Shinn Féin cluas bháúil a thabhairt don méid a bhí le rá acu, in áit a bheith ag seasamh ar a mbonnachaí féin. Ba mhór an locht ar an Dáil é. nach raibh ach an t-aon pháirtí amháin inti. Dhá mbeadh páirtí nó páirtithe eile sa Dáil a bhí ar shon saoirse na tíre ach ar shon saoirse na ndaoine freisin, bheadh díospóireacht ar siúl, cath, coimhlint faoin gcaoi a b'fhearr leis an réabhlóid a thabhairt chun cinn agus b'in rud a chuideodh le cúrsaí a bhrú chun tosaigh. Ach tharla nach raibh sa Dáil ach Sinn Féin, ba annamh aon easaontas mar sin le feiceáil. Ní hé sin le rá nach raibh easaontas ann ach nuair a tharla sé, ba i ngan fhios don phobal é, ní raibh an pobal páirteach sa bplé, sa díospóireacht. Ní mór dhúinn cúrsaí idirnáisiúnta a chur san áireamh freisin. Bhí an réabhlóid in Éirinn mar chuid de ráig réabhlóide ar fud an domhain théis an chogaidh. Leagadh Impireacht na Rúise, Impireacht na Gearmáine, agus chuaigh sé rite go maith le impireachtaí eile freisin. Ach faoi 1921 bhí an réabhlóid dhomhanda seo ina lag trá, mar a déarfá. Sa Rúis go háirid, ba bheag a bhí fágtha de na hidéil a spreag daoine chun troda i 1917. Bhí an chosúlacht air go raibh an chorraíl idirnáisiúnta seo ag socrú arís. Sa mBreatain, níos gaire d'Éirinn, tharla Black Friday mar a tugadh air, bhí na mianadóirí ag dul ar stailc ansin agus bhí siad ag brath ar thacaíocht a fháil ó na ceardchumainn eile. Níor tharla sé sin, loic na ceardchumainn sin orthu agus fágadh ar an trá fhalla iad. Black Friday a tugadh air, buille mór ar ghluaiseacht na n-oibrí. Mar sin, ag breathnú ar an gcaoi a raibh cúrsaí taobh amuigh d'Éirinn, ní raibh an ghaoth i seolta na réabhlóide, mar a déarfá, rud a bhí cúpla bliain roimhe sin. Ach an buille ba mhó a buaileadh ar an réabhlóid in Éirinn, sé rialtas na Breataine a bhuail é i 1921 nuair a chuir siad Stát Thuaisceart Éireann ar bun. Le tamall anuas bhí an rialtas sin ag armáil fórsaí ó thuaidh a bhí dílis dhó féin agus rinne siad críochdheighilt, ghearr siad amach an méid, an oiread agus ab fhéidir dhóibh, an oiread agus ab fhéidir leo den tír, an oiread a bhféadfaí greim a choinneáil air, mar a déarfá. Agus chuir siad stát ar bun ansin a bhí faoi cheannas lucht páirte na himpireachta. D'éirigh leo cuid mhór d'Éirinn a scaradh ón gcuid eile agus é a thabhairt faoina smacht daingean féin. Nuair a bhí sin faighte acu, nuair a bhí sin ina bpóca mar fait accompli, mar a déarfá, sin an uair ar thosaigh siad ag caint ar shíocháin. Nuair a bhí an mámh sin ina lámh acu cheana féin, ansin dúirt siad le Sinn Féin, is féidir linn suí síos agus a dhul ag caint. Rinneadh sos cogaidh i samhradh 1921, ar ndóigh, agus ghlac go leor de lucht na Poblacht leis an sos cogaidh sin mar bhua ann féin, beagnach. Bhí tuairim ann go fairsing go raibh an cogadh thart. Bhí Óglaigh a bhí ar a gcoimeád go dtí sin, tháinig siad amach os comhair a namhad. Ach ar ndóigh, ní raibh a ghreim scaoilte ag rialtas na Breataine chor ar bith ar an tír. Agus na cainteanna síochána a tharla, bhí siad claonta i leith na Breataine ó thús. Is i Londain a tharla siad, rud a d'fhág go raibh toscairí na Breataine ar an bhfód baile, bhí buntáiste acu mar a bhíonns ag foireann baile i gcluiche. Bhí toscairí na hÉireann scoite óna muintir féin, bhí siad istigh leo féin faoi bhrú agus ní raibh siad in ann plé le daoine eile mar rud a bhí na polaiteoirí ar an taobh eile in ann a dhéanamh. Agus polaiteoirí na Breataine, bhí sean-taithí acu ar an gceird seo. Agus ag breathnú ar an gcaoi ar tharla na cainteanna, is léir gur éirigh le rialtas na Breataine toscairí na hÉireann a scoilt agus a chur i dteannta. Bhí siad i bhfad níos cliste ag an gcineál seo cluiche. Bhí buntáiste ag na hÉireannaigh ar bhóithríní Thiobraid Árann nuair a bhí an cogadh ar siúl, ach nuair a bhí na cainteanna síochána ar siúl i Londain, is ar an taobh eile a bhí an buntáiste ar fad. Ar ndóigh, ba cheart dúinn cuimhneamh i gcónaí gurb é an rud mór a thug ar dhaoine glacadh leis an toradh a bhí ar na cainteanna sin, an bhagairt a rinne rialtas na Breataine go gcuirfí cogadh dearg ar Éirinn. Bhí daoine a chreid nach mbeadh na hÓglaigh in ann seasamh in aghaidh ionsaí nua ó arm na Breataine. Ach ón taobh míleata de, ní raibh siad ar aon chéim le arm sin na Breataine ariamh. Ní hé méid an lón cogaidh a bhí acu a choinnigh na hÓglaigh ag imeacht le roinnt blianta, ach an tacaíocht a fuair siad ón bpobal. Bhí sin níos láidre ná an éagothromaíocht mhíleata a bhí ann idir an dá thaobh. Ach dhá mbeifí le dhul i mbun troda arís i ndeireadh 1921, b'ionann sin agus leanacht leis an réabhlóid, b'ionann sin agus neartú ar an réabhlóid, cur isteach níos mó fós ar lucht airgid agus pribhléide. Agus daoine mar Arthur Griffith, daoine mar Michael Collins, níor lú leo an sioc ná é sin a dhéanamh. Duine amháin a thacaigh go láidir leis an gConradh, Alastair Mac Cába, Teachta Dála as Sligeach, mhaígh sé go mba cheart glacadh leis mar go raibh lucht oibre na hÉireann ag éirí míshuaimhneach. Mara gcuirfí an Saorstát ar bun, a dúirt sé, bheadh an tír ina chíor thuathail ar fad, ní picéid a bheadh ag stailceoirí feasta ach buamaí. Daoine gan talamh a bhí ag troid, ní le maidí a bheidís ag troid ach le hairm níos láidre ná sin. Bhí sé ag rá gur theastaigh an socrú seo chun stop a chur leis an réabhlóid. Bhí daoine eile a cheap an méid céanna. Ní raibh siad ar fad chomh hoscailte, chomh béalscaoilte faoi agus a bhí Mac Cába, ach chuir sé in iúl tuairim a bhí ag go leor daoine, go raibh sé in am cúl a chur leis an réabhlóid anois. Tá sé suntasach an chaoi ar tháinig bocairí móra na hÉireann amach. an-sciobthaí go deo le fáilte a chur roimh an gConradh. D'fhógair na nuachtáin go raibh deireadh iomlán anois leis an aighneas idir Éire agus Sasana, go raibh sé thart ar fad. Ní raibh ach aon nuachtán amháin sa tír nár thaobhaigh leis an gConradh. Thug na heaspaig a mbeannacht don Chonradh. Na dreamanna nach raibh ar a suaimhneas leis an réabhlóid ariamh, Ní raibh moill ar bith orthu an deis seo a thapú chun stop a chur léi. Thuigeadar go maith go mba é a leas an conradh seo a bhrú ar an bpobal agus a chur i bhfeidhm agus thiomáin siad rompu ceann ar aghaidh. An taobh eile, áfach, an dream a bhí míshásta leis an gconradh, ní raibh siad leath chomh cinnte dhóibh féin. Ní raibh fios a n-intinne acu i ndáiríre. Tháinig an comhaontú seo aniar aduaidh orthu. Níor thaitnigh sé leo ach ní raibh 's acu céard ba chóir a dhéanamh faoi. Bhain siad triail as seo, bhain siad triail as siúd, dhul ó bheart amháin go beart eile, ach chinn orthu aon straitéis cheart a dhéanamh amach. Sé an chúis a bhí leis seo, sílim, nár thuig siad an scéal chomh maith is a thuig an taobh eile. Ba léir don taobh eile go gcaithfí an réabhlóid a chur ar gcúl anois, agus ghníomhaigh siad dá réir. Ach níor léir dhóibh siúd a bhí in aghaidh an Chonradh nach raibh aon bhealach le cur ina aghaidh ach an réabhlóid a choinneáil ar siúl agus a bhrú chun cinn. Chreid siad fós go bhféadfaí aontas náisiúnta a chur ar bun arís, go bhféadfaí réabhlóid agus frith-réabhlóid a thabhairt le chéile. Bhí daoine eile ann agus cheapfá go mbeadh tuiscint níos fearr ná sin acu air. Ach ba é polasaí Ghluaiseacht an Lucht Oibre gan aon pholasaí a bheith acu ar an gceist seo, fanacht ina suí ar an gclaí. Shíl ceannairí an Lucht Oibre go bhféadfaí cearta na n-oibrí agus saoirse na tíre a scaradh óna chéile, breathnú orthu mar dhá cheist éagsúla. Bhí socraithe acu cheana gur faoi Shinn Féin a bhí sé neamhspleáchas na tíre a bhaint amach. agus nach dtiocfadh a seal féin go mbeadh sin déanta. Anois, áfach, bhí Sinn Féin scoilte agus fágadh iad féin thrína chéile. D'fhan siad neodrach faoin gConradh go hoifigiúil, ach cúrsaí mar a bhí, ba ionann sin agus a dhul leis an sruth ba láidre. Ach bhí bealach eile ar fáil agus bhí leid air le feiceáil i 1921. Bhí aighneas i muileann le comhlacht claímh i mBrú Rí i gContae Luimnigh sa samhradh. Ghlac na hoibrithe seilbh ar an muileann agus choinnigh siad ag obair é faoina gceannas féin. Thug siad Workers' Soviet Mills air agus chuir siad comhartha suas air We make bread, not. Profits. Bhí na hoibrithe ina bhun ach bhí tacaíocht na bhfeilméaraí san áit acu freisin mar, ar ndóigh, ní fhéadfaí muileann a choinneáil ar siúl gan iad. Anuas air sin, bhí muintir Cleeve, ba dhream iad a bhí ar thaobh na Breataine ariamh. Rinne an Bhanríon Victoria ridire dhe Thomas Cleeve, an fear a bhunaigh an comhlacht. Mar sin, bhí go leor snáithí éagsúla ag teacht le chéile anseo. Bhí leas na n-oibrithe dhá dhéanamh leis an leis an tsóivéad seo, bhí tacaíocht na bhfeilméaraí acu agus bhí bhí siad ag cur naimhdeas chun impireacht in iúl. Bhí na rudaí ar fad fite ina chéile san ghníomh seo. Agus níor leasc leo iad a fhí le chéile, iad a thabhairt le chéile faoi bhratach na réabhlóide. Níorbh é sin an t-aon uair amháin a tharla a leithéid sna blianta seo. Ba mhinic a rinne daoine nasc nádúrtha gan stró idir na gnéithe éagsúla den réabhlóid, saoirse náisiúnta, saoirse shóisialta, saoirse eacnamaíochta, gach rud ar fad le chéile. Agus feiceann muid é sin sna sóivéidí éagsúla agus stailceanna a bhí ag oibrithe ar mhaithe le saoirse na tíre, ar mhaithe le príosúnaigh phoblachta, phoblachtacha a fhuascailt agus mar sin de. Ach ba ghníomhartha scaipthe iad seo dháiríre, rudaí a mhair feadh tamaill nár scaip rófhada, nár tugadh le chéile. Is beag má bhí aon dream ag iarraidh gluaiseacht a eagrú ar an mbonn seo, fórsa lánréabhlóideach a chur i dtoll a chéile. Dhá mba rud é go ndéanfaí sin, dhá mba rud é go mbeadh daoine ag cur ar shon poblacht a thiúrfadh fuascailt shóisialta agus eacnamaíochta dhóibh, chomh maith le fuascailt pholaitiúil, bheadh an troid i bhfad níos láidre. Bheadh daoine ag troid ní amháin ar shon saoirse na tíre ach ar shon rudaí a bhain go dlúth agus go díreach lena saol féin, lena slí beatha féin. De chuid is mó, áfach, bhí daoine sásta tús a thabhairt do Shinn Féin i gcúrsaí na tíre, agus d'fhága sin go raibh a gcuid fadhbanna féin ar an méar fhada. Is dóigh liom gurb é an ceacht mór atá le baint as an tréimhse seo nár cheart é sin a dhéanamh, nár cheart ár leas a ligean ar cairde, nár cheart dhá leath a dhéanamh dhár ndícheall. Caithfidh réabhlóid tabhairt faoin éagóir ina hiomláine. Caithfidh réabhlóid a bheith ag leathnú agus ag doimhniú i gcónaí más léi bua a fháil. Ní hé sin a tharla i 1921, is ag lucht na frith-réabhlóide a bhí an bua. D'íoc muid go daor as an mbua sin acu. An toradh a bhí air ná Éire a bhí i riocht a chuir díomá mór ar Liam agus ar Thomás Ó Flaithearta agus ar a lán daoine eile, agus i ndáiríre, ní dóigh liom gur féidir a rá go bhfuil muid réidh leis fós. Tá a lán le rá faoin tréimhse seo agus a lán le foghlaim. Fágfaidh mé ansin é. Go raibh míle maith agaibh as a bheith ag éisteacht.